Agus an Dála Filleadh inniu tá brú n-airí rialtais a go gealltanais a choléanú agus gan mar an ama fágtha rivan oltéhan. Tá n-airí tíhíochta Dála ó Brian a measc na n-airí atá dóthasach go ndeantar gulchan cinn maidir lena gealltanais faoin Gaeilge agus faoin Gaeltacht. Fáisiú na drolínti planala don Gaeltacht tá geallta le fada agus cas na Gaeltachta sa bhile planala a ládrú an darad is mó bhaile leis a bhaintseach. Tá sé tábhachtach an tábhachtach I mthórm go n-aireoach an bille planála agus forbachta an mí seo chugan. Mar tá rudaí speisialta son na gcónaitheoirí sa Gaeltacht ann. Chuirigh mé síos lasathe chunrach chun planana speisialta dhéanamh bhí gach ceantar Gaeltacht fud fad na tíre agus beidh sé sin déanta an géadúir ná riamh. Caithfidh gach rialtas áitiúil a mbeadh ceantar Gaeltacht ann. Plan speisialta forbarta agus tíhíochta a dhéanamh agus tar éis sin buaitlim na trolínta tíhíochta agus planála Gaeltachta a chur os cór an pobl. Tá sais déama orm go ní raibh sé déanta ribhe sin, but tam cinnte go méid ábalta dhéanamh an bhí se cogan freisin. An policy don idithes lean Gaeilge las muid an Gaeltacht an chloch is mó fadring an éire idithes norma fólaí. Tá is tócha céimena tócha a gcuine ó thaobh dul chun cí na Gaeilge nach taiste gom agus tuigim go bhfuil níos mó le déanamh. Tá méid ag déanamh bhíocht inis ná policy don Gaeilge lasmod an Gaeltacht a chur chun cín. Tá éad nua bunthe I mar rainn héin chun an policy sin a chur chun cín agus beidh comhlacáin a gcuin ribh deireadh na bliana. Commissioní cog an taide seo fan na héanaid agus mála in sa taide gan éanaid a bhhainna nach bhfuil siad a gobar, nach bhfuil is mórí astal. Cloisim an Aragónt an díspóracht freisin ó thaobh an éanaid agus táim sás féchant an ceisisin, táim sás tuairimí gach duine a bhailú sé sin mar dúirt méid tá éanaid speisialta bunathe mar rainn héin chun féchant go géir ar na ceistena mar sin. Conas is féidir linn éanaid nó gan éanaid an Gaeilge na chur chun cín lasmod an Gaeltacht. So be dearcha níos sa léir againn nuair a bheith an próséis sin an comhlacáin sin críochnathe ag deireadh na bliana seo agus beidh policy nua againn ó thaobh an ceistin is tócha. Tá a chud tosaíochtaí féin ag Irish na Gaeltachta Thomas Byrne, an plán náisiúnta arcaíochta don Gaeilge agus bille an údarais. Well, tá sé imithe tríd an dara céim sa Dáil, so ba sé dogadtí céim a cuiste ná beidir an seachtain seogan, seachtain níos sin, agus tásúla an go rachtál for sin ribh nulagus, ribh nultáchan anyway. Agus sin tábhachtach tá muid an déon lás a rascadí an túrá sin anna hábhachtach agus tá forála an sin madidir le tuí freisin. So tá an plán náisiúnta serviceí Gaeilge le fáilteú agam roinnt, well tá sé agam ar bhíonn sé oibre agus ba sé tofií fád an rialtais I gceann cúpla seachtaí. So just a géirí sort of mappa léirú amach chunas gur féidirlinn Gaeilge chur fáil sa stát córas sa stát seirbhís. Agus a lán rudaí teachta sin, so is plán ómhór seo an Gaeilge na blianta tá roin. Cé go bhfuil na hairí dóthasach, tá áras mór ar an rasara go muinthir amach na sprecanna. Ó thaobh na Gaeilge de, ní eicem go n-airí le bhéin rudí dhéanamh beidir go mbeadh dul chun cín éigean madidir leis bille údarás na Gaeltachta an thabhchan a thógan na rais, but ní eicem fiú sin go mbeadh sé sin críochtnathe ribh deireadh an terma seo ag an rialtas. Níl si tríos cóchuige ceart dhéanamh madidir le Gaeilge Gaeilge doing in zijn klaar rialtas go mbeadh dúbailt ar an líon páistí bheith ag dul faoi Agus go thomlan trí Gaeilge. Níl sé sin ag tarlú ní tharlá sé gan sé bhí so tá tap omlan an sin. Ó thaobh ceantar Gaeltachta Gaeilge agus Gaeilge do ríis go mbeadh na trálínta an chun cuidiú le leanán a bhí géirí lonú I ceantar Gaeltachta siúrtá ón ceantar a bhí géirí té a thógan go mbeadh siad ná sin dhéanamh. Níl na trálínta fiú fáilte agus ní bheith an ceistin críochtna go dtí go mbeadh an céad rialtas eile ann agus tá daoine ag fannacht agus tá daoine á bhrú amach as an ceantar tus nach bhfuil tuíocht ar fáil I ceantar Gaeltachta. So tá tréis tap ortha madidir leis an Gaeilge agus an Gaeltacht ina omláin.